Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai keru keu hezie 22, tingkum kum 2024, rimai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Indiaram kedei ge PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana heki tew ra hangge peitat che bambe ze tingkum kum 8 chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ria kechangbe aibe PMAY ki peitat ndibe ze crore 4 sone du kie ze heki ze peipat de lei ze cheu ze heki ze tew lu de lei ze kacheu de lei. Zai chunage ziemmename ramme aibe PMAY ki ngau ra hangge kaningme leine ze Pradhan Mantri Awas Yojana aize haimena hangge peikam gu lei ze cheu ze aibe hanggene state government menai centre governmentme ne kat ke ze partnership gumbe agreement ze tew gai de lei ze kacheu de lei. State 25 benai a centre governmentme agreement ze tew gai de lei ze cheu ze aige lokat agreement tew gaibe ge ze lakh 18 gene lakh 20 re gumbe heki kahechibe teleu de ra hangge peipat dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Ration card lam ge chauchau gume ne chuna ria kechangbe eKYC ze tew mak che la rei mei meleina ne ningnui meram kelo gene hebi peibe bam kenabe bamme tat lu ze chuna du eKYC ze tew ra hangge ningnui mpau dui re lei kacheube ze haimena ze chitau gai ze lamui lei. Zai chirmak che chuna ration card lam ge eKYC tew lube Indiaram kedei lui ge 64% sone du kieme ne eKYC ze tew lu de lei ze cheu ze chunage Indiaram kedei ge centre ge government tei ze bamme ne crore 6 sone du kiebe ration card du zane cancel tew ze tew ngga kam di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane centre ge government tei ze bamme ne ration card du ze eKYC tew ra hangge ranggaibe ze eKYC crore 20 ze lakh 4 sone du kieme gu tewwangbe luage ze crore 6 ria gumbe farzi nui tew ziene zai kera sa gene black gene kateleube ration card ramme ze du ngaupat de lei zai chipat de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene crore 6 ration card zane tew ngga kam di de lei ze cheu ze chuna crore 20 ze lakh 4 sone du kieme gu ration card gene Indiaram kedei ge crore 80 sone du kieme ziemmename hangge hebi ze nta kune pungtew ra hangge ngau ku lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chauchau gume ration card hebi ze ningnui nta kune pungtew ze bam ra kaningme leina ne ningnui ration card peibe ki gene tat lu ze eKYC tew ra hangge mpau dau dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Indiaram kedei ge turamme ki ze samramme ki dilangbe Supreme Courtme ne Madras High Court gu hesam du ze du helei tuan di de lei ze kacheu de lei. Supreme Courtme ne sa ze penâu benai penapeu kelak tew ta ra hangge hesam ze riakeu nchi gai mak ze hesam ze penapeube ki benai penâu ki kakge pending bambe luage ze penâu ze penapeu ki ge bambe ting ndaiki ga ze pa hangge facility pei ze bam mei zai ndaiki ga ze pa penapeu ki kelung ge pa hangge right bam meibe leine penâu ze teita tew dau dui ze chibe right leine ze pa teidau dui re lei ze Indiaram kedei ge turambe ki samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne sa de lei. Ngkau tatewbi ne lau dizai nane penapeu nai penai a kelak tew gai lu ze kelak che tew ta ra hangge ram chi gai mak che bambe ziegene pending ge bambe lungki gane penapeu ki ge pa hangge ndaiki ga ze facility pei meibe leine pa teita tew dau dui lei ze samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne hesam ze ram gai de lei ze sa lei. Kedeireige mâchi kakemeume scientistme zai study tew mi lume ne sa ze kedeireige heka ra ting kahegeibe ting zai heta ting ge heart attack wang ra hangge 51% chance ze bam kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene heta ting ge mi hang i makme zai heteu sake memui kelim chi lak mane mipum du ze tewlum ze bam ra kau lei ze kacheu de lei. Zai aibe heart attack wang ra hangge chance kiebe ze BP high kau, mi hang i makbe kau, zai chirmak ze ngkeu tew kang kiebe kau, hezau sa kang kiebe kau, zai aigumbe kau ziemmena ramme ze heta ting ge mipum du ze tewlum ku ze bam ra kau lei ze kacheu de lei. Zai mipum tewlum ku ze bam mak ta tige mipum ge heart attack wangbe luage ze nang ze nang karunne nang keringbe nri ra hangge chance ze cham di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene heta ting ge heteu sak che du nting mi ra zai mipum ge heraritbe zat kecham kechambe bam lei dizai nane chibe ramme du du maintenance ze tewchi ra lei ze sa lei. Delhi ge pollution ki kakesangbe ne anui haimena ne chi lau de lei. Ningnui Marasam News gene du ngking tau lu gu, newspaper ramme gene du ngau lu gu, zai chuna ting ge WhatsApp group ramme ze du bambe ziegene ngau la lu gu de lei. Zai Delhi ge chunage pollution ki kakesangbe ziegene Delhi ge lungbe ge ze 75% heki kelung zai kelak ge ze mina hangkat kane kanrabe kau lamui lei ze kacheu de lei. Zai governmentme ne chuna Delhi ge pollution ki kakesangbe ziegene Delhi gu governmentme ne 50% government job tew ze bamme du ze penui gu officeme wang ta di ze penui ki kelung gene mata tew ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chunage YouTube tei tâtewbe sone du, Instagram tei tâtewbe sone du, WhatsApp, Facebook tei tâtewbe sone du, tei tâtew kangkiebe apps kat ze chuna number one ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe apps kat chuna number one ge bambe apps zi ze ngkau lau dizai nane PhonePe lei ze kacheu de lei. Chuna PhonePe tei tâtewme 575 million lamui lei ze kacheu de lei. Pe gu tei tâtewme usersme. North East Manipur State ge chunage keleu ze kebuak che bamme kakge Manipur State ge ze internet data service du ze hezie kena ne kamtuâ ra hangge teituâ nduâ gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur State ge keleu ze kakebuakbe ze hezie haî mengeu ne riakseruk che seruk tingnai mikpui ze chang de lei ze cheu ze Manipur State ge chuna riak kechangbe du kakeleube ze ipe mak che bambe ziegene political party kecham kechamme ne Manipur State du ze Union Territory teleu ra hangge chunage kie ze lamui lei ze kacheu de lei. Kedeirei bank gu branch ID hangge 4 Arab dollar ze America kedeime pei gu lei ze sa lei. Zai aibe lam ge America kedei gu chunage rezie tei ze president tew ze bamme peu Joe Biden ne X ge ze tweet tew lu ze haimena ze chilia gai de lei ze sa lei. Peting ketiebe gene Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge keleu ze kakebuak ze bamme kakge chunage Israel kedei gu baudipei Prime Minister tew ze bamme peu Benjamin Netanyahu ne Hamas kedei Gaza ge ze ngkeu chang gai lu ze Israel kedeime ramme du ze nîmdeme du ze peupat sing gu lei ze pa ne du pepum gim gene ngkeu chang lu ze peu de lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei Khyber Pakhtunkhwa kacheube bam ge henam sipaime ne attack tew ze gimi kapibe gene mina hangkereu ze sename penui keringbe je gagai ti ze mina hangkereu katme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai henam sipaime ne chibe gari van peireige ze gimi ze kap kaketiebe gene mina kekieme penui keringbe je ngga gai de lei ze sa lei. Namai keru keu zi ngkai ze kena, tingkum kum changna ze ngkai ze medai, rimai tingchu gu ziemme mangka, i ne ziemme ku gene, haimena hang rang gai zai, paulia gai bane, aigene lui gai ra de lei, ningnui haimena ne pi gai ze ngking gai ze bamme lei ze, tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.